Kag-ari na ang final decision ni Roslyn mga kasilingan kung sino gid bala sa aton three wise men ang iya nga maka-blind date. Natural ang ini nga blind date kung makilala na niya pagkatapos ang iya paggusgar. Bao, Miss Roslyn, kabay pa nga sa final decision mo, hindi mo pa ginulsulan sa uli. Of course, Wanang. Final na gid ang akong desisyon. Kilala ko nang akon makadate. Well, mga pinalangga namon nga tagpalamati, may final decision na si Miss Roslyn kung sinong iya Valentine's blind date. Kuno mo, yari na ang tatlo ka mga contestants. Miss Roslyn, ang imo nga verdict? Antes ako magdesisyon, gusto ko anay maghambal sa tagsa sa inyo, ha? Sa mga candidates o kung sa three wise men. Pero isa lang ang wise nga nabatian ko. Para kay pretty boy, sa personal mo nga appearance, kaging describe kay ina ni Flower, 5'10 ang height, hindi gin man bukod lawas, pero bukod naman ang bulsa, lalagson sa mga cheeks. Buot silingon, gwapo ka, kagrabe ang imo kumpiyansa. Pero sa blind date para sa akon, hindi lang kataason, kagwapuhon, kagkwartang ginapangita ko, kundi importante man sa ako ng prinsipyo. Anhon mo ng balay nga puno man sang manggad ko na nag-estar tamawo. Mas maayo pa ang balay ko nga kamalig pero ang nagapuyo tawo. Sorry, pretty boy ha. Hindi ikaw ang ginpili ko. No hurt feelings. Okay, pretty boy? Pwede ka na makagwa dira sa kortina nga ginapanaguan mo. Maayong gabi, Roslyn. Hala! Kilala ta ka! Yes, Roslyn. Si Bernard nga ex-boyfriend mo sang una sa high school. Hala! Wala gi ko bala magunahuna nga ikaw na na. Hindi gid man kita gali para sa isa kang isa, Roslyn. Pero okay lang ko. Ginabaton kung akon kaperdihan. Ahay. Sorry, Bernard. Ulo mo. Ay. Sorry, pretty boy. Isa ka pa. Maayo lang gani kay wala mo siya ginpili, Roslyn. Kay kun siya ang ginpili mo, ay kalalataan ginamaagin mo sa hambog nga to. Ano fa? Bulayog. Sige na! Ang masunod mo nga hindi pagpilian! Okay! Mga kasilingan, ang masunod nga hambalo ni Miss Roslyn, amo ang aton candidate number 2! Si Cercador Cerquilo! Palakpak! Cercador, may baluan gid nga you're a very brilliant guy. Bisan sa mga panabat mo gani sa akon sa mga questions ko, naga-play safe ka. Sorry to say that, pero amo ginasiguro kay di maalam ka. Maayo ka sa computation. Panulo ko gani sa imo, the walking computer ka na. Pero sa gugma, hindi, Cercador. Hindi tanan pwede mo makompute. Salamat gid sa honesty kag effort mo ha, pero I'm very sorry, Cercador, kay do hindi ko maabot ang level mo. Salamat sa imong honesty ha kag effort. I appreciate gid ang tanan gid panghambal mo. Okay! Buot silingon nga wala mo siya ginpili nga mangin ka date sa aton Valentine's blind date? Hindi siya wanang. Oh, sige. Kaya ng final decision ni Roslyn, sorry, candidate number 2, pwede ka na makagwa dira sa likod sa kortina. Padayon na lang ka muna, wanang. Nagpuli na siya. Mga kasilingan, nagpauli na lang si Cercador. Wala na nagpakilala pa. Wala niya siguro mabaton ang kapierdihan. Well, honest lang siya nga hindi iya mabaton. Ay. Kagang imo ginpili, Miss Roslyn? Ang akon ginpili amo ang candidate number 3, si Mr. Dreamboy. Mr. Dreamboy, Mr. Dreamboy, ano kaya ang nasa isip mo? Mr. Dreamboy, Mr. Dreamboy, lagi kang nasa panaginip ko. Ladies and gentlemen, our winner for this evening among Valentine's blind date ni Roslyn, amo si Mr. Dreamboy! Mr. Dreamboy, pwede ka na makagwa! Antes ako magwa.
Pwede ko bala na mabatian ang rason kung nga akong ginpili mo, Roslyn? Aba! Luyag pa ni Mr. Dreamboy mabatian na rason kung nga asya gid ang ginpili mo, Roslyn. Sige. Luyag ni Mr. Dreamboy mabatian. Okay, Dreamboy. Masiling ko nga hindi ka perpekto. May palpa ka man sa sabat sa akon. Pero sa real talk, nagakatabuin na. Labi na sanggin sabat mo, kagwapo. Nagalaw ay ko nagatigulang. Anong matod ang pulos ng kwarta kung ikaw balati anon man? Kagun maayo ang imo pinamatasan, kung ikaw mapatay, damo sa imo ang makumpanyar. Ina nga mga rason sa lalaki nga di kalibre. Ang nagbihag sa tagipusoon ko, Mr. Dreamboy. Gani ikaw ang ginpili ko. Pwede ko na ikaw makita, Mr. Dreamboy. Sige, Roslyn. Eh, Magwa na ako sa likod ng kortena. Sino ayan siya? oh, matuod, no? Wala! Excited na ako! Ari na ako, Roslyn! My love! Ayates! Si Tulilo! Ay, ay, ay. Kamu manda! Ay, ay, ay! Siling ko kay Tulilot tao! Siling ko kay Brusteng! Ginsugira na kagani nga si Tulilot ang intrate, di ka man mamate! Nuabi kay kat! Bugnaw-bugnaw sang tingog sa animal ay! Bilog-bilog pa Oo, na. bilog-bilog ka bugnaw-bugnaw! Hindi mo lang makilala now! Pero ginbit lang niyang ikog sang pagi ang ginbakol ko sa iyate! Dira na gaya nga, nagpati na ko yung stulilot ya! Yay! May 50k na stulilot! Ay, ay, ay! Oh, nga malipay ka kay hindi mo man nakorta. Ha? Magluwas na kung baratuan ka ni Tulilot. Tistingan niyang hindi eh! Ah. Mayo kung makatapak pa sa sagdanan sa balay! Ay, ay, ay! Ikaw si Mr. Dreamboy? Ako matuod, Roslyn. Wanang? Sorry, Roslyn na. Si Tulilot ang ginpili mo eh. Lain na. may winner na kita sa aton Valentine's blind date! Roslyn? Kap? Kap? Oh, nga daw nagakurog ka? Nagakurog ka gini? Nagkakurong ko sa paginulsul ka. Ay, ay, ay! Ang nangagin, pasugtan yung nga makaintrang. Tampo ka ngayon, Kap. Si Roslyn man. Qualified man ko eh. Sigurly, kagkap, Virginia ginang nagbaton sa akon. Bot silingon, kwalipikado gid ko. My God, Tulilot! I Ay, ay, hate ay. drugs! Ay, ay, ay. Roslyn. Garle, oo matuod, no? Naagin baton ta ini siya. Sino man yabi maguna-una nga magdaog pa ang wala uto nga tao nga ini sa imo bikap. Oo, tuod, no? Ay, ay, ay. Ang katingalahan pa sini kun nga nasabat niya matud ang tanan nga mga questions si Roslyn. Paano yay na nahimo kap? Dali lang bala. Tulilot, Kap, paano mo matuod na sabat ang mga pamangkot ni Roslyn? Kap. Sa pagkamatuod, kapos gid lang sa mga pamangkot ni Roslyn. Bisan bata jud makasabat sa mga pamangkot niya. Tuod ka? Oo, pangredo ba ng mga pamangkot siya? Ay, ay, ay. Ano na ang desisyon? Oo, matuod kap na. Ano naman? Ano na? Wala. Kaya tulilot ang 50k. Siya nagdaog oh. Ano ka nagdaog? Wala pa matapos ang Valentine's blind date! Ate, si tulilot naman ang nagdaog. Oo, gani! Pero nag-date na si Roslyn kang Tulilot, haw? Wala pa man, hindi bala? Ay, ano kasunod ka? Sa pag-date ni Roslyn kang Tulilot, kung maghambal si Roslyn nga nag-enjoy gid siya sa date ni Tulilot, dira na kagihatag na to ng 50k nga daw ni Tulilot. Pero kung hindi siya mag-enjoy si Roslyn, ali mo na, 150k! Ay, ay, ay!